Chapter 9. Taşaklar ve Beans. Yo, 6 Mayıs 1951. Adil kaytaramaz, sikerim abi. Yo. Japonca oluyor. Şey yani. Kaytarma anlamında ya. Siker mi? Siker. Hello? Tamam, çık. Yeah, Vito, we got a Bir situation durumumuz var. here. Bir silah Grab a kalk gun ve and meet benimle me at the barda bar. buluş. And Arabayı make sure you're düzgün driving a kullan. decent set of wheels. Alright. O son info niye? O son info. O bile There anlamış goes my Sunday. Beyaz takımı giyeyim. Benim beyaz takımım nerede? Ha bunu giy bunu. Hayır be ya. Bu beyaz mı? Ya tamam bunu işte, gömlekten falan. We just want to ask you some questions. Geldi. Bize geldiler. If you don't open the door, we're going to open it up for you. So open up. Oğlum garaj neredeydi bizim? Ya bu. Orasıdır herhalde. Am. He. Bu Bu araba. Anası sikilmiş. düzelttim. Oy. Ananı sikerdim ki. Ananı sikerdim. Abi onu oraya koyanı sikmekle. Abi şu haritadaki yeşil çizgiyi kaldırır mısın ya? Vallahi oraya onu koyanı sikmek lazım, benim bir suçum yok. Hoca bir nereye? What can I do you for, pal? Ama sikik kapıyı aç. Thanks a lot. Then the future will be pretty icky. Not to mention quiet. Hey, look, I'm sorry if I seem like I'm going a little ape here, but I just want to see my fans, the kids of America, taking one on the chin. Righteously speaking. Ya yanlışlıkla girdin kornaya basarken. How can I help you? Bir şey yok hoca. Bizi buraya soktu. Here you go. Pick a design. Tam keko işi olacak böyle. Pick a color. Any color. Buradan seçilmiyor mu? Yok. Ay. Evet abi. Thanks a lot. Buna bir body kit ver. Ya siyah alev ne be ya? Alevli şort gibi. Dayı 2 oldu, ananı sikeceğim en sonunda. Çık şuradan. Abi araba mükemmel oldu bu arada. Hayır abi, çok iyi oldu. Yemin ederim zevksizsiniz. Arabanın içiyle dışı aynı renk oldu. Siktimin mapinde de şunu bir kaldırsana ya. Demiştim de. Niye kaldırmıyor?
Üstüne bassana abi onun. Ne? X'in üstüne. Abi araba çok iyi oldu bu arada. Arabayı beğenmeyen benimkini yesin. Samimi söylüyorum. Orospu çocuğunun kapıyı açtığı yeri gördün mü? Ananı sikeyim. Neyse ki Twitch tarihinin gelmiş geçmiş yeni şoförüyüm amına koyayım ki böyle şeyler sorun olmuyor. Geç hocam. Morning, Eddie. Hey, Vito. I'd like to introduce you to somebody. Vito, this is Carlo Falcone. Pleasure to meet you, Mr. Falcone. Vito? Hani step by step hep bir büyüğüyle tanışıyoruz amına koyayım sürekli birinin. So, Vito, Sen ne zaman büyük olacaksın? how do you feel about Birazdan. Alberto Clemente and Luco Guarino? Peki bu babaya benziyor ya. Godfather'a benziyor. Honestly, Mr. Falcone, the way I see it, those assholes tried to steal $5,000 from me and then left me in a rotten jail. Evet lan o. That's good. Senin yarrağın Because the two yerin of them dayı. are planning to make a move on us. So it looks like we're going to have to do something before they do something. Eddie will tell you the rest. I'm sure you won't let me down. Goodbye, Mr. Falcone. Nice to meet you, Vito. Ay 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 ay. Sen hapşur ben çok yaşayayım. What the hell's Ben going on? hapşurayım sen A çok car yaşayayım. with 3 of our guys in it disappeared last night, and word around town is that Luca might have had something to do with it. Who's missing? Baba. Harvey Beans and the 2 guys who were supposed to be protecting him, Tony Balls and Frankie the Mick. Yeah. Beans is Carlo's accountant. If he talks, we're all fucked. What do you need me to do? I need you to wait for him in front of Freddy's and follow him to find out if he's involved. And then? If you find out that he had anything to do with this, you whack the bastard. And if any of our guys are still alive, try and rescue him. Onları kurtar. Hopefully you can find him Oğlum before çok they spill the sikerli bir beans about operasyona our gidiyoruz ha. operation. Where do you think he'll go? I got no idea. So go prepared. Make sure you've got a fast car and Hızlı bir some araba ve firepower. yanında All cephane. right, no problem. Okay, stop by here when you're done. And Vito, don't tell nobody about this. Hocam Got chat izliyor sorun olur mu? Good morning, sir. Evet. Oyun bundan sonra mı başlıyor? Amına koyarım ama ha 10. bölümdeyim. Takip etmeyenler takip etme butonuna bastı. 137 bine koşuyoruz bu arada. By the way. Silahçıya ben bir uğrayayım da. O ne lan Drogba'nın kayması gibi. Üçlü. Gördün mü? Selamun aleyküm Jack. Are you looking to buy a gun or you just need some ammo? Mermi dolu. Mermi dolu. Yeteri kadar param yok. Düşmanlara tüküreceğiz mi yani ananı sikeyim? Lan mermim varmış ya. Arfalim. You take care now. Gerek yok arkadaşlar. Silahçıyla şu an birbirimize girmeyelim. Şu bölümü yapalım. Şu bölümü hayırlısıyla bitirelim. Abi yine aynı yer. Anasını sikeceğim ya. Ya ne oldu ne amına koyayım teneke ya. Bunu onlar vuruyor amına koyayım. Abi sen o müşteri dedi. Hepsinin anasını sikeyim bu saatten sonra. Devam amına koyayım. El freniyle dönmezsen piçim. Allah ya Rabbi ya Resulallah. Dönmüyor muyduk? Dönüyorduk.
Gerçekten. Beyler burası çok gergine. This is Luca's car. Now, where Yalnız are arabaya you, bak, Luca? orospu çocuğunu arabaya çökmemiz lazım. There you are. Luka bizden diğer. Okay, here we go. Shouldn't get too close. I gotta make sure Luca doesn't see me. Luka hain. Orospu çocuğu Luka. Ya senin lafını koyayım. Bu bilerekti bence ya. Ya abi. Oğlum mesafeyi açıyoruz amına koyayım Luka'yla. Çok açtık, çok açtık, çok açtık. Kimse de görmüyorsa onun kafasını sikeyim. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Çaktırma. Devam. Adam kaputla tavuklu oluyor. Bu kaputu bir uçursam. Abi Kaputu There kalkıyor, you kalkıyor go, ya Luka. kaput görmüyor beni. Riverside. ya taktik hep taktik. Abi senle challenge yapalım. Çarpma mı challenge? Onu biz. Yanlış yapacağım. O da vurdu. Luka amını sikeyim. O da Bu adamın ağzını sikti. Brewski's junkyard, maybe. Nah, I Budalağa might have to get gidiyor. involved in shit like this. Ne yapıyor bu orospu çocuğu be? Budalağa girdi. Clementi's slaughterhouse, of course. Looks like Eddie was right. Okay, I gotta get in there without being seen. Ya anasını siktim Ramazan. I can't let anybody see me until I Geliyor find out mu? what happened to our guys. Burası kapalı. Bence atlarsın amına koyayım, ne olacak? Gel var. Sen olmasa atlayıp. Elbet vardı. Sewer. Maybe that's the way in. Sorry, forgot my bathing suit. Yüz abi. Yeni mi Yusuf ya amına koyduğum çocuk? Aa baba sol arkanda. Nereden lan? Arkanda abi. Kapı bak. Looks like I can pry this off. Kanalizasyona mı giriyoruz? Ben bu mafyanın anasını sikeyim ya. Jesus Christ, that reeks. Takım giydik bir de ya. Ben size dedim oğlum takımı giymeyelim diye. Shit, that dog could be a problem. Hangi köpek? Ne köpeği abi amını sikeyim? Shut up, you mutt. What's wrong with you? Buldum. Düştük. Ananı sikeyim, biri sıçtı. Yok düşmedik. Oh, if Luca just stopped by to pick up some Üstümüze sticks, I sıçtılar would've killed hocam. somebody. Bence soldan gidecektin abi.
Birisi burada da yol varmış. Ya konuşmayacaksın. Orospu çocuğu insan mı yemiş değil mi? Bu nasıl sıçmak amına koyayım ben? Ha amına kodumu çocuğu, gergedan mı yedin, ne yedin? Bu ne be abi? Neden siper alayım be abi? Köpekten. Görülme yoksa Falcon'un adamları öldürür. What? Is somebody there? Hayırdır amına koyayım. There's nobody there, see? So shut up before we turn you into meatloaf. Amına kodumu köpek. Shit, there they are. Now I got you, you skinny little prick. Abi bok kokmuyorsun ya ondan herhalde. Ne yürüyor burada? Görür. Ananı sikeyim. Az daha gidiyorduk. Bırak hani bir köpek gitsin amına koyayım. Okay, time to move. Hareket etme. Nereye hareket edeceğiz ya amına koyayım? De oradan çatıya mı muhtemelen? Aynen. Bence boruların üstünden. Kapı var açık kısmete. Kaan adam Assassin's ölmüş. Creed dönüm lan. Ateş etme diyor. Amına koyayım. Silah alıyor ne? Bu zaten ölür haftaya amına koyayım. Bunu sıkmaya gerek yok. Aha. Falcone guys. No shit. Yeah. What the fuck is going on? Don't look like Tony. Adamları kurtar. Hocam, Hazır mısın abi? biz oyunları saklanarak gizli gizli oynayan oyunculardan değiliz. Rabbim bizimledir. Sizler için. Ya hat. Guys, there's somebody here. Onun ama o. O kalkan yaptı lan. Biz saklanarak oynamaya devam edelim. Kill him, you idiots! Öldürdüler adamları. Demek ki sıkmayacakmış. Yani demek ki sıkmıyoruz. Kendini ele verdin. Adamları öldürdüler yoksa ben Tony Balls, one of the Falcone guys. No shit. Yeah. What the fuck is kadar da going on? rüzgar yaptık amına koyayım. Horlama artık, ananı sikeceğim, döneceğim, sıkacağım kafana şimdi. Hey, don't spend all day out here, huh? I don't want to do this by myself. Bence Etçi abinin... Just having one fucking smoke. Relax. Yeah, heard that one before, pal. Gir. Nah, his name's, Mickey, yeah, Mickey the Lobster. So, you still thinking about quitting? Hey, what was that screaming? Yeah, probably next month. One of them pigs must have squealed. What? Nah, that was And no what are you pig. gonna do That then? sounded like... Adamlar öldü ki biz gidene kadar. I was thinking of maybe, you know, That was a becoming a pig. voice actor. Just ignore it. Yeah, but are you kidding me? Who the hell would Around here or hire what? you? Shut the fuck up and get back to work, or that ain't gonna be the only pig that's squealed. Gidene kadar adamların arasını siktiler. Okay. Kırmızılar sıkıntı. Biz yarak... Belki Hayır, sıkıntıymış. Alt F4 geliyor diyor ama. Kim diyor onu be Benim ya? Ataberk Doğan da burayı geçer. Kim diyor Hey, onu amına? you two. Ya Fatih Shift's 600 What do you kardeşimiz. mean, Benim shift's bildiğim over? Ata Doğan burayı You got geçemez shit in your demişler. ears? I said you're done for today. İzle amına. But I ain't done pounding the beefsteak. Hey, don't make me say it again. Shift's Be over. right there. Get the hell out of here. Ananı All sikeyim. right, fine by me. Damn straight. Let's go.
or something? Bu kapıdan mı acaba? Abi o işaretlendiğine göre oradandır. Think I don't know about the dope. I know where you got the money. Falcone thinks he's got a good racket going. But he Çok ain't gonna sakin. get away. İzliyorlar bro. Come on. Ne yapsın, zıngırt mı çeksin amına koyayım chat? Oyun şeydeki. Get it into the States. I don't know anything. I'm just an Aha, buldum accountant. Don't adamları. fuck with me, you egghead bastard. You want to end up just like your buddy here? Come on, take a good look. You think you're tougher than him? After we're done with you, we're gonna grind you up in one of these machines here. It's just a question of whether I'm gonna be nice enough Sen ne büyük bir orospu to çocuğumuşsun fucking ya. kill you first. Senin bakışları kesiyor musun, psikopat bakışları? Oh. Hey, somebody's over there. Hey, who the Ya. fuck are you supposed to be? Ya. Jesus Christ, what is Captain Shitbag here to save the day? Shut the fuck up, Luca. Hey, I know you. You're the chump who was hanging around with that moron, Barbaro. I thought you was still rotting in the can. What the fuck you think you're doing here? Falcone sent me. He isn't too fond of skinny little cocksuckers trying to turn his guys into mincemeat. So, you joined up with Falcone, huh? Demek Falcon'a Well, katıldım. I'll Bak tell ne you diyeceğim. Eğer gerçekten If you neler knew olup what was really bittiğini going bilseydin on, hapiste you'd kalmanın realize senin için that daha you iyi was better olacağını off in anlardın. jail. Ama artık But bu that don't önemli matter değil anyway. zaten. Atagam, Atagam. Atagam silahı at. Aa gülüyor, ananı vurdukça gülüyor. Yarrağı yedik beyler. Silahı al. Aa ben amına koydum ki seni şimdi. Ben hapiste... Ben hapiste neler yaptım biliyor musun? Senin gibi kaç tanesini siktim. Attaboy, Sammy. I'd hate to be you right now, asshole. Askerde değil, hapiste. Oy. Bu ne amına koyayım? Amına koydum onun. Boys, take care of him. Will you You get don't me know down? you're fucking with, Sid. You fuck with the wrong guys, asshole. Anasını siktimin çocukları sizi. Oh, for crying out loud. Thanks, Vito. Will you get me We owe down, you one. please? Eddie send you? Yeah, he noticed he was a couple of guys shy at roll call. Shit. Poor Frankie. I'm gonna kill that son of a bitch. Beans, stay here and don't come out until we come get you. Okay. Abi sıkıntı şimdi mi? Deme. Gecenin üçünde. Okay, just Vallahi don't de. forget about me. Okay, Çok mu fellas? sağlam mı sıkıntı? He's packing. Shoot him. Flank his ass. Hocam hakikaten sıkıntı yokmuş bu arada. Hiç sıkıntı yokmuş hocam. You fuck Sağ with olun the ya. wrong guys, assholes. Oh, for crying out loud. Will you get me down, please? İndir şunu. İndir. Thanks, Vito. Mevzu büyük. We owe you one. Eddie send you? Shit. Poor Frankie. I'm gonna kill that son of a bitch. Beans, stay here and don't come out until we come get you. Okay. Aynen okay. öyle. Just don't forget about me. Okay, fellas? Ay darin dari. Vallahi geldi. Look out, he's got a gun. Ay darin na. Oh shit, there he is. Fuck you. Adam You ya. missed me. Before we run out of bullets. Hocam. Talk to me. Silah. Hey, Vito, let's go. Come on. Ay Dur artık ananın ya, amı adam ya.
Of. I'll cover Pis you. oldum bak. Move it. Hey, you're as good as they say. Not bad, Siktimin kid. oğulları Not sizi. bad. Come on, Vito. Show 'em what Geç. you Oğullarınızı sikeyim. All right, Vito. Let's get that little fuck. Şu silahı ben alayım da hocam ayarlayacağız senin iş. Aa mermi full. İyi, Little dışarısı cocksucker's temiz. gonna piss his Dışarıda bir pants. şey yok. Hadi gelin gidelim. What's going on? They dead yet? Yeah, they are. And guess who's next? A lot of guys with a lot of guns are already on their way over here. Ne? They can't wait. Nasıl? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu şimdi mi söylenir o? Ya oha be ya. You fuck with the wrong guys, asshole. Ben bindim arabaya gidecektim ben eve amına kodum. Abi ben eve gidiyordum amına kodum nereden bileyim? Eddie send you? Yeah, he noticed he was a couple of guys shy at roll call. Shit. Poor Frankie. Burada biraz I'm benim gonna kill çalışalım. that son of a bitch. Sen para da yani gelecekler ya. Beans, stay here and don't come out Gitme until we oraya, come gitme. get you. Okay, just don't forget about me. Okay, Kaç kişi? fellas? 3 kişi mi geliyor chat? Buradan. 1, 2, 3. 3 mermi. Easy. Fuck you! You missed it! Bir. Hey, I gotta do everything myself. Do I? Hey, nice shot, kid. Tamam. Onu sen vur. Not bad, kid. Not bad. Onu da yaraladın ama. Go, Vito, move. Duvardan geçmedi. Duvara tam bak buraya. Amına s**. All right, Vito, let's get that little fuck. Little cocksucker's gonna piss his pants. What's going on? They dead yet? Yeah, they are. And guess who's next? A lot of guys O with a lot of Tommy'yi niye almadın guns are ha? already on their way over Ben de here. ben de. And they can't wait to put you Bir back. gelsinler şurada. Analarını bak nasıl sikiyor. Hey, douchebag, Ona I'm over here. soktumun çocukları. Hey, nice shooting, Vito. Beyt bas benim be. Watch and learn. Bak bak diğer kapıya gidiyor kahpe. Sağdan git. Hey, scumbag, I see you. Shoot the bastard! Hey, one more to go. All right, nice job. Şimdi Now let's go Luka'yı get that sik. little cocksucker. Knock, Yeah, before knock. he makes any more fucking Come phone on, calls. let me in. Fuck you! Come on! Just try and get in! Silah çok iyi değil miydi bu arada? Can't do it, can you? Ah, that's too fucking bad. Kral sen bunu açamayacaksın herhalde. Ben şöyle bir dışarıdan mı Yardım girsem? etsene abi. Dışarı Shit. çıkınca kesin ölecek ama. I ain't gonna be able to open it like Anladım ben this. açamayacağını zaten hocam. Canını sıkma. I know. We'll use that card. Hey. Ah, fucking. Sikişkenin oğlum o nasıl bir küfür lan? Prick. Thinks he's so fucking smart. Think you're so fucking smart, huh? Go ahead, try. Son of a bitch. What's he doing over there? Ya sen Ataberk Doğan mısın? Sikişkenin oğlu nedir ya? Ah, shit! Yeah, go! Ah, Come here, you fuck. Leave me alone! Leave me alone, Now you I'll show fucking you what it bastard! feels No, like, wait, you no, no-good, no, cocksucking son of a bitch. Ne oluyor? I'm gonna have a little fun with Luca before I grind him up. Oo, bizim Wanna demeler. join me? Thanks for the invitation, but I think I'll Ain't pass the on same that. blood, huh? No,
Just hate the sight of Luca. I hear you, but you're missing out. I think I'm gonna try out that cattle prod he was yapping about. Yeah. Eddie wanted me to take care of him personally. Don't worry about that. It'll just take a little longer this way. This fuck don't deserve a quick death. I can't argue with that. Okay, I'm gonna go. I stink like an outhouse. I gotta get cleaned up. And tell Eddie he don't gotta worry about Luca. Yo, B. Niye ben bundan kıllandım? Sanki Luca'yı öldürmeyecek de. Ben de öyle bir vibe aldım. Hani ben öldürürüm sen git. Open the door. It's all over. You're still Lan Kemal Kılıçdaroğlu'na Yeah. benziyor. What'd you expect? Look, before we go home, you want to give me a hand with Sleeping Beauty here? You know, that's not such a bad idea. Takip etmeyen takip etti butonuna alıp 137 bin. Takip etmeyenler takip etme butonuna bas. Hocam sen onu öldüreceğim mi ben bilmiyorum ama. Abi ben de senin eskiden gittiğin liseye Eren sen kaç yaşındasın oğlum? Abi Yani. senin Twitch'te ne işin var abicim? İnşallah ziyarete gideceksindir. Abi 5 yaş ya tamam. Rolüne gelmiş amına koyayım. Kapıyı. Kapıyı kıracağız mı? Hocam kırmayalım be. Araba çizilmez. Ya başka nasıl çıkacaksın abi? Araba zaten rahmetli orospu çocuğunun arabası. Vursak sorun yok. Ay zıplıyor. Araba antal. Bizim araba dahil. Saat 3 yaptık mı? Yaptık. Şu günü bir atlayalım bakalım. Ne oldu kaput ananın amına gitti ya. Sen arabada kapı sevdin. Ananı sikeyim. Rahat ol. Girer mi? Girmez. Nerede? Dönmüyor Akabez bak vallahi döveceğim seni. Abi nasıl dönmez? Dönmüyor dönmüyor orospu çocuk 47 model bir arabalar. Kara direksiyon bu. Bak şu an basıyorum. Fren yaptım. Ay Allah. Akabes peşiniyorsun. Evet. Aboneliğini yenileyen herkese yürekten sevgiler hocam. Benim onda bile deneyecek. 10.650 abone olduk. Evet. 10.650 işte. Çok sinirlisin sen çikolataya ya. Bağıntı. Şu bölümü bitireceğim. Üstünü de değiştir abi ya. Harbiden bir üstümüzü değiştireydik amına Çok koyayım. iğrenç. Bundan bir parayı alayım bakayım ne verecek. O kadar çatışkın güzel bir şey versin. Ne oldu orospu çocuğu burnunu tutuyorsun senin işini hallettik. Anasını siktimin evladı. She's going down on him, and he's going, oh God, oh God, oh God, oh Jesus Christ! Was that you? Vito? Oh, Jesus! Why didn't you take a fucking bath before you came back?
You told me to come right back when I was done. You think I'm enjoying this? Okay. What happened with Luca? It's done. All right. How about our guys? You find them? Yeah. Luca had him in the slaughterhouse. Frankie's dead, but Balls and Beans are fine. Luca was, interrogating him when I got there. Any witnesses? Well, except for a dozen or so of Luca's bodyguards, we ran into nobody. Back up, okay? It was rough, Eddie. Yeah, it sounds like it got pretty hairy. But hey, you pulled it off and you got out of there in one piece, right? So go get cleaned up before you ruin everybody's appetite. And burn those fucking clothes you're wearing. My God. Hocam $5000 çektik. Mr. Scaletta, arrivederci. Bok gibi kokuyorsun, elbiselerini değiştir. Çok iyi. Çok iyi. Eve. Elbise ya da dairemde. Daireme gideyim değil mi? Sen daha yeni mi geliyorsun? Amına koydum. Bu arada $5000 oldu lan. Gel lan gel, param var. Orospu çocuğu gel. Gel. Ne oldu? Gel al ananı sikeyim. $50 ödüyorum, al. Hadi şimdi siktir git. All right, money well spent. Al. All right, I don't want to see your face Al again. amına koydum, üstü kalsın. Siktir git şimdi. Hocam burası ne? Abi arabanı çekseydin ya. Ya sikerim, polisler orada tanıdık amına koyayım. Ya burası sikerli bir giyim mağazası. Bizi almıyorlar herhalde kıyafetten dolayı. Kapı buradaymış, pardon. I hope you at least bathe before putting it on. Beni şöyle sikerli yapsana. Here you are. Hadi şimdi siktirin diyorum bak. Oy. Balkona bir geri döneceğiz. I hope I Şapka yakıştı ha. Şarra amına koydum. Bak şimdi. Olmadı. Olmadı. Buraya arabasını koyan orospu çocuğudur bu arada. Yola park etmeseymiş. Aynen öyle. Tam bir de dönüşe. Hocam şurada da 2 rekat namazımızı kıldık mı? Rabbim bizi kabul etmedi hocam. Allah'ın evi değil mi oğlum? Niye giremedik? Değilmiş. Allah Allah. Pazar günü kapalı olur mu oğlum? Kilise pazar günleri açık. Tadilat olabilir belki. Hepimiz ne güzel şakalar yaptık amına koyayım ya. Arda arkası kesilmedi. Herkesten kötü bir şaka geldi amına koyayım. Chatten çaldım ben de. Heh. Abi hep kapıyı kaçırıyorsun. Sağda kapı canım abim. Nasıl sağda ya? Sağda kapı abim. Hocam Müslüm var mı böyle bir şey? Hey, Vito, you made it. Hey, Eddie. Oh, nice threads. Thanks. So, what's the plan, fellas? What's with the suits? Vito, Mr. Falcone is gonna bring us into the Gece bizi family. aileye götürüyor. You and Sen me. ve ben katılmış We're olacağız. gonna be made. No shit. Tonight? Oğlum aileye katılıyoruz. Why didn't you tell me before? What do we gotta do? You'll find out. But first, there's somebody who'd like to have a little word with you. Leo, good to see you. What are you doing here? Hey, kiddo. I want to talk to you about what's gonna happen today. Come here, have a seat. All right. Sure. Ay gece gece salep, canım salep çekti. Ananı sikeyim ya. Ama şimdi kim kalkıp gidecek yapacak? And hey, thanks again for doing whatever you did to get me out of the can early.
Now I make good on my second promise. Second promise? Yeah. I told you the next time we opened the books, we'd recommend you, didn't I? And now it's done. You had something to do with this, but you work for Frank Vinci. Yeah. I would have liked to have had you in our family. But I figure Joe there's you. Hocam oyunu kaydetti mi? Bölüm bitince kaydetmiyor muydu? Benim bildiğim etmedi ama. Friend. The guys grew up together. Just like me and Frank. Since Joe was working for Carter the whole time you were inside, I recommended they take you in too when he got made. Thanks, Leo. I don't know what to say. You don't gotta say nothing. Not to me or anybody else. That's kind of the way this whole thing works, Vito. Yeah. Now, come on. We don't want to keep them waiting. All right. I'll see you fellas upstairs. What was that all about? Nah, nothing. Just... Senin ananı sikerim ben ha. Bütün işi ben yaptım. Orospu çocuğu hayvan gibi yedin işin yattın. Aileye o da giriyor. Onun girmemesi lazım. You know, talking about old times. Like that time when old Leo dropped the soap. Fuck you. All right. That's enough. Let's go. You're like two school kids, I swear to God. All right, wait here. Now listen to me, fellas. It's one at a time. Once you're inside, just... Biliyoruz hocam. Pardon. Do as you're told, okay? Joe, come on in. Hey. Good luck. All right, your turn, Vito. Gentlemen, this is Vito Scaletta. Vito, know that this family of ours is a secret. You are entering the society of the chosen, a society which does not exist to the rest of the world. Our family. Ailemiz sana şu andan itibaren senin kendi ailenden, kendi tanrından veya kendi ülkenden daha büyük bir anlam teşkil edecek. Eğer kendi kardeşini öldürmeni istersem öldürmelisin. Show me. Göster bana. Hangi parmağın tetiği çeker? Ananı sikeyim, ne oluyor dayı? Sorularım lan. Repeat after me, Vito. Benden sonra tekrarla Vito. Eğer kendi yaşam yolumuza ihanet edersen, if I were to betray the secret of our way of life, may my soul ruhum cehennemde yansın, Azize olduğu gibi. May my soul burn in hell, just like this saint. Amico nostro. Oğlum biz ateşi elimizde mi tutuyoruz? I give you our new friend. Psikopat amına. Tapmakçılar. I am very pleased to have these two talented and honest men join us. And I'm happy this has happened in the presence of our esteemed guests, especially Don Frank Vinci. You might wonder why I'd take this risk again after spending almost 7 years in a can. You see, where I grew up, the only guys who mattered were the guys who had the balls to take what they wanted. You will receive payment for your services from Eddie. Would you like to add anything, Frank? Frank haftaya ölür. Whatever you do, gentlemen, ne yaparsanız yapın baylar, uyuşturucudan uzak durun. Uyuşturucu yok. Bu bizim ilkemizdir. Çok fazla para kazanabilirsiniz. Tefecilik, genel evler, koruma, kitapçılık. Paranın anasını siktik mi? Namuslu mafya amına. Ay! Evimize bak hocam.